batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، يقول الله عز وجل في سورة النبأ: عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. صدق الله العظيم. Muhtaram murubbiyal, doste ahbab ókkol, ahibbati fillah, añí onorar sámme aziya Qur'ane Kerimor ahéri siyarar zibá foila óilde ki sura asé, ze sura uwar nam óilde ki Suratun Naba. E Suratun Naba ibár cúrur fañssúa óilde ki ayat tilawot óilde ki goijjí, ziínor muktasar tarjama de tafsir onorar sámme pec goríyum bóliyore acá gorír, Allah Rabbul Alaminor toufik cámile hálot de gile. Muhtaram murubbiyal, ayator tarjama de tafsir óilde ki buzíbar age hoekkán zoruri hotá óilde ki e sura ibár mutaallek onora añárattú óilde ki buzonor óilde ki bicoy óilde ki zorurot. Taki añára e sura ibár mofhum adde motlobore, e sura ibár maze Allah subhanahu wa taala onora añárare ki mesej óilde ki dibolla bóliyore saádde, e jinis inore añára sáf gorí óilde ki buzí faribálla bóliyore hoekkán zoruri hotá óilde ki onora añárattú óilde ki zanar óilde ki dorhar asé. Ere bútore foila nombor óilde ki hotá óilde, ahibbati fillah, e sura ibár hoekkán óilde ki nam óilde ki asé. Ere bútore foila nam óilde ki Suratun Naba, An-Naba, e sura ibár ekkán óilde ki namor bútore ekkán óilde ki nam. Endilla mufassirine hazrat ókkole formadde hondilla, وتسمى أيضا بسورة عم يتساءلون. Hode e sura ibáre Qur'ane Kerimor ahéri juzor maze ze foila óilde ki sura asé, e sura ibáre Sura Amma Yatasa'alun en hoiyóre óilde ki nam óilde ki raká giyé. Endilla óilde ki ibár ekkán nam óilde ki asé. Tóile ibár tesara arekkán nam asé de, yían óilde ki Suratu Amma. Ammu siyara zendilla óilde ki añárar zubanor maze, Rohingya zubanor maze óilde ki hoó, hode fuaye óilde ki ammu siyara forer. Tóile Suratu Am, yían ekkán óilde ki e Suratun Nabar óilde ki nam ókkolor bútore ekkán óilde ki nam. Endilla ahibbati fillah, e sura ibár arekkán óilde ki nam asé de Suratul Mu'sirat. Endilla e sura ibár arekkán óilde ki nam asé de óilde ki Suratut Tasa'ul. Kiyólla sura ibár maze Allah Rabbul Alamin ze ayat loiyóre óilde ki cúru óilde ki e sura ibár óilde ki cúru goijjé, ibár maze Amma Yatasa'alun, tasa'ulor óilde ki kalima óilde ki ainné Allah subhanahu wa taala. Kintu e sura ibár óilde ki Suratut Tasa'ul e hoiyóre óilde ki sura ibár óilde ki yad gora za, sura ibár óilde ki nam óilde ki diya za. Tóile mufassirine hazrat ókkole formadde óilde ki hondilla, فهذه خمسة أسماء لهذه السورة سميت بها لورود هذه الألفاظ فيها. Hode e sura ibár fañssán óilde ki nam óilde ki asé. Tóile e fañs kisimor nam loiyóre e Suratun Naba ibár óilde ki nam raká giyé de hotálla, cúnke e alfaz ín bekkín, e fañsó alfaz ín bekkín óilde ki e sura ibár maze ki asé, zikir óilde ki asé, moujud óilde ki asé, wared óilde ki asé. Tóile ahibbati fillah, onora añára foila cúrur óilde ki hotá e sura ibár maze óilde ki yían buzí faijjé de hondilla, e sura ibár óilde ki fañssán nam asé. Ér bútore ekkán nam óilde ki Suratun Naba, ar ekkán nam óilde ki Suratu Amma Yatasa'alun, ar ekkán nam óilde ki Suratu Amma, ar ekkán nam óilde ki Suratul Mu'sirat, ar ekkán nam óilde ki Suratut Tasa'ul. Tóile e sura ibáre fañs kisimor óilde ki nam loiyóre sura ibáre óilde ki yad gorá za, sura ibáre óilde ki musamma óilde ki gorá za. Yián óilde ki foila óilde ki hotá, zoruri hotá. Yar baade ahibbati fillah, dusra nombor óilde ki zoruri hotá óilde e sura ibár óilde ki mutaallik, وهي من السور المكية الخالصة، وعدد آياتها 40 آية في المصحف الكوفي والمكي، و41 في غيرهما. E sura ibár mutaallik zanannan dorhari de, ér bútore dusra nombor óilde ki jinis óilde hondilla, honnán hoilé Suratun Naba ibá, Suratu Amma Yatasa'alun ibá, Suratu Amma ibá háles óilde ki Makki óilde ki sura. Ibá háles óilde ki Makkar maze óilde ki nazil óiye de endilla uggwá óilde ki sura, ibá óilde ki Makki sura. Ibár maze óilde ki Modini sura, kessú Makki sura, kessú Modini, mane kessú Makki jinis ar kessú óilde ki Modini jinis. Endilla óilde ki honokkán óilde ki cúbaha óilde ki nái. Endilla óilde ki ikhtilaf óilde ki nái. Bolke e Suratun Naba ibá háles óilde ki Makki óilde ki sura ibá. Tóile e Suratun Naba ibár maze, Suratu Amma Yatasa'alun ibár maze, وعدد آياتها 40 آية, 40 óilde ki ayat óilde ki asé, mushafe Kufi ar de mushafe óilde ki Makki, e dunú isab goríyore. Ar mushafe Kufi ar mushafe óilde ki Makki, e dunúwar óilde ki gairor isab gorí zodi e sura ibár óilde ki ayatore zodi gona zodi zado de gile, tóile tommaze óilde ki 41, endilla óilde ki onora óilde ki faiba. Yani 41 óilde ki ayat óilde ki faiba. Tóile Kufi mushafot de ar óilde ki Makki mushafor maze Suratun Naba ibár maze óilde ki ayat asé de óilde ki 40 óilde ki ayat, 40 aya. Ar Kufi ar de Makki óilde ki mushafor gairor maze ayat asé de óilde ki 41, 41 óilde ki ayat. Tóile yián óilde ki dusra nombor óilde ki zoruri jinis. Fore fore aró yián óilde ki onora añárattú óilde ki zani lowa foribó de hondilla. وكان نزولها بعد سورة المعارج وقبل سورة النازعات. Tóile e Suratun Naba ibá Makkar maze óilde ki nazil óilde ki óiye de honottor maze, hode e Suratun Naba ibá, Suratu Amma ibá nazil óiye de Suratul Ma'arijor baade. Suratul Ma'arijor baade Makkar maze óilde ki nazil óiye de. Ar Suratun Nazi'ator óilde ki age. Suratul Ma'arijor óilde ki baade, ar óilde ki Suratun Nazi'ator óilde ki age, Suratun Naba ibá ahibbati fillah Makkar maze nazil óiye. Ei jinis sán óilde ki zanannan óilde ki onora añárar lá óilde ki zorurir bútore. Tóile ahibbati fillah, tin nomboror maze e sura ibár mutaallik óilde ki ze hotágan zanannan onora añárar lá óilde ki dorhari. Ere bútore tin nombor óilde ki dorhari jinis óilde, وهذه السورة من أهم مقاصدها توبيخ المشركين على خوضهم في القرآن الكريم بدون علم، وتهديدهم بسوء المصير إذا ما استمروا في طغيانهم، وإقامة الأدلة المتنوعة على وحدانية الله تبارك وتعالى وعلى مظاهر قدرته. Tóile ahibbati fillah, tin nomboror dorhari jinis ziyán óilde ki onora añárattú óilde ki zana foribó, yían óilde e Suratun Naba ibáre Allah Rabbul Alamin óilde ki hon óilde ki makasid loiyóre, hon moksod loiyóre óilde ki nazil goijjé de. Ahammu makasid ki? E sura ibá, Suratun Naba ibá, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamoré nazil goron óilde ki aham óilde ki moksod óilde ki yían ki? E hotágan óilde ki zanannan óilde ki onora añárar lá óilde ki e sura ibár óilde ki tafsir zanibar age óilde ki buzonan óilde ki onek dorhari. Tóile e sura ibá ahibbati fillah nazil goronor aham makased óilde توبيخ المشركين على خوضهم في القرآن الكريم بدون علم. Allah subhanahu wa taala mucrikine Mokka ókkolore, kuffare Mokka ókkolore toubih óilde ki gorér, hon hotár uore ítara Qurane Karimor mutaallek honó kisimor óilde ki elóm sára, Qurane Karimor óilde ki mutaallek óilde ki ítara óilde ki ze hóud óilde ki gorér, ze ektilaf ókkol óilde ki gorér. Muhámmade Quran uggúa óilde ki aníyore hoódde, ibá bóle Allar torfóttu óilde ki nazil óiye de bóle Quran, ibá bóle Allah taala óilde ki añáráre óilde ki hedayotolla bóliyore di feçáiye de bóle Quran. Tóile mucrikine Mokka ókkole Qurane Karimor mutaallek óilde ki ze mujadala, ze ektilafat ókkol óilde ki gorér, Quran ibá Allar torfóttu noó de, ibá óilde ki Allar nobi noó de, e hotár uore óilde ki ze óilde ki tará óilde ki fasad ókkol óilde ki gorér, zogora fasad ókkol óilde ki gorér. E jinis yiánor maze mucrikin ókkolore Allah subhanahu wa taala toubih edde óilde ki zajar goríballa Allah rabbul alamin e Suratun Naba ibáre ki goijjé, nazil óilde ki goijjé. Tóile e sura ibár aham makasedor bútore ekkán óilde ki moksod óilde ki yián. Yar baade arekkán moksod, وتهديدهم بسوء المصير إذا ما استمروا في طغيانهم. Zodi ítara ze naformani edde sorkoci Quranor mutaallek óilde ki tará óilde ki gorér, e yiánor maze zodi tará istimrar zodi táikke de óile, lagatar zodi yiánor maze doti táikke de óile, tóile ettór maze óilde ki Allah rabbul alamin ítarar óilde ki anjamore, ítarar masiror óilde ki bura masiror maze óilde ki loi zaibo de, e hotár óilde ki tahdid diballa Allah subhanahu wa taala Suratun Naba ibáre Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore nazil goijjé. E yián óilde ki ahammul makased Suratun Nabar. Tóile ahibbati fillah, yar baade óilde ki aró óilde ki moksod óilde Suratun Naba ibáre Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore óilde ki nazil gorónor moksod ókkolor bútore arekkán óilde ki aham moksod óilde إقامة الأدلة المتنوعة على وحدانية الله تبارك وتعالى. Allah subhanahu wa taalar wahdaniyotor uore muktalif baade óilde ki mutanawwi óilde ki adilla ókkol óilde ki kayem gorón. Yián óilde ki Suratun Nabar óilde ki aham makased ókkolor bútore. Endilla ahibbati fillah, aró óilde ki aham makasedor bútore arekkán óilde ki moksod, وعلى مظاهر قدرته. Allah subhanahu wa taalar kudrator óilde ki mazahir. Allah taala óilde ki Suratun Naba ibár maze nizor kudrator óilde ki mazahir ókkolor hotá óilde ki boyan óilde ki goijjé. Allah subhanahu wa taala nizor kudrator, nizor azmotor borair hotá ókkol Suratun Naba ibár maze ki goijjé, boyan óilde ki goijjé. Tóile Allah subhanahu wa taala kader de, Allar tí kudrot asé de, Allar cán óilde ki beci óilde ki boro de, e hotár óilde ki mazahir goríballa, zaher goríballa Suratun Naba ibáre ki goijjé, nazil óilde ki goijjé. E jinis yián óilde ki Suratun Naba nazil ónor óilde ki aham óilde ki makased ókkolor bútore. Endilla ahibbati fillah, aró makased ókkolor bútore yián asé de hondilla, وبيان ما أعده الله سبحانه وتعالى للكافرين من عقاب. Zetará Qurane Karim ibáre óilde ki juthla ókkol asé, kafer ókkol óilde ki asé, ítaralla bóliyore óilde ki Allah taala óilde ki azab edde óilde ki saza óilde ki raikké de, e hotá óilde ki boyan gorón. Yián óilde ki Suratun Nabar óilde ki aham óilde ki makased ókkolor bútore. Endilla Suratun Nabar aham makased ókkolor bútore aró ekkán óilde ki aham makased óilde honnán, وما أعده للمتقين من ثواب. Allah taala óilde ki zetará muttaki ókkol asé, ítaralla bóliyore ahérator maze sawab edde óilde ki bodola raikké de, ajor óilde ki raikké de, e hotáre ki gorón, boyan óilde ki gorón, yián óilde ki Suratun Nabar óilde ki من أهم مقاصدها أحبتي في الله. Tóile muhtaram murubbiyan, añára Suratun Nabar tafsiror uzu óilde ki zaibar age endilla hoekkán óilde ki zoruri óilde ki jinis onora añárattú óilde ki zanon nan, yián óilde ki beca beci óilde ki zoruri. Tóile e silsilar maze zaiyore ulamaye mufassirin ókkole aró óilde ki boyan óilde ki formadde óilde ki hondilla, hoóde, ويبلغ عدد سور هذا الجزء الأخير من القرآن الكريم 37 سورة، كلها مكية، سوى سورتي البينة والنصر. E Suratun Nabar óilde ki mutaallik óilde ki aró mufassirine hazrat ókkol óilde ki formadde óilde ki hondilla, hóde Kurane Kerimor óilde ki ze juzul akhir óilde ki asé, e juzul akhir ibár maze 37 سورة, 37 óilde ki sura óilde ki asé. Kurane Kerimor juzul akhir ibár maze howa sura asé, ahibbati fillah, 37 سورة. 37 óilde ki sura óilde ki asé. Ére bekkín óilde ki Makki óilde ki sura, sirif óilde ki duwa óilde ki sura bade. Uggwá óilde ki Suratul Bayyina, ar uggwá óilde ki Suratul óilde ki Nasr. E duwa bade ar zedún óilde ki asé, yani 35 sura, mane suratu, al juzul akhir min al Kur'anil Karim, ibár maze 35 sura óilde ki Makki óilde ki sura. Tóile e juzul akhiror maze ze sura ókkol óilde ki asé, e sura iín mane muktasar, muktasar hísafe. Kintu tafawut kessú zodi tákileyó, beci óilde ki muktasar, muktasar óilde ki sura ókkol. E juzul akhir ibár maze Allah Rabbul Alamin endilla goríyere Allah Subhanahu wa Taala ki goijjé, nazil óilde ki goijjé. Tóile ahibbati fillah, Kurane Kerimor e juzul akhiror maazom zin óilde ki sura ókkol óilde ki asé, beci issa zin óilde ki sura ókkol asé, inor maze Allah Subhanahu wa Taala dolil ókkol óilde ki kayem goijjé, kiyór uore? على وحدانية الله تبارك وتعالى. Allah Rabbul Alaminor wahdaniyotor uore dolil ókkol óilde ki kayem óilde ki goijjé, ar e hotár uore óilde ki dolil óilde ki kayem goijjé de, وعلى أن هذا القرآن من عند الله عز وجل. E Kurane Kerim zibare Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore Allah Taala óilde ki nazil goijjé, e Kuran ibá honikka torfottí no, háles Allar torfottí de, e hotár uore óilde ki Allah Subhanahu wa Taala iqamatul adilla, dolil ókkolore ahibbati fillah kayem óilde ki goijjé. Endilla وعلى صدق الرسول صلى الله عليه وسلم فيما يبلغه عن ربه. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame Allar torfottí óilde ki ze ahkam ókkol, ze hotá ókkol banda ókkolor hañsé, ummotor hañsé óilde ki tablig óilde ki goijjé, e hotá iín óilde ki sacca de. Inor uore yó e sura, aksar sura inor maze Allah Rabbul Alamin adilla dolil óilde ki ahibbati fillah kayem óilde ki goijjé. Muhtaram murabbiyal, doste ahbab ókkol, onora añára e suratu Amma Yatasa'alun, Suratun Naba ibár mutaallik kessú zoruri óilde ki jinis ókkol zanor bade, ehón aiyó onora e Suratun Naba ibár maze Allah Rabbul Alamin cúrur fañssúa ayat inor maze óilde ki, ki hotá óilde ki onora añárar óilde ki hoódde. E jinis inor mikká, inor tarjama mikká, inor óilde ki tafsiror mikká óilde ki onora añára óilde ki aiyí. Muhtaram murabbiyal, Allah Subhanahu wa Taala e Suratun Naba ibáre foila cúrur maze óilde ki cúru goríyore óilde ki formadde óilde ki hondilla, عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. Allah Rabbul Alamin Suratun Nabar foila cúrur óilde ki ayator maze óilde ki boyan formadde, عم يتساءلون. Ya Rasulallah, e mushrikine Mokka ókkole, kuffare Mokka ókkole tuáñtti hon jinisor mutaallik óilde ki tuáñtti óilde ki fusár gorér? Hon jinisor mutaallik óilde ki tuáñtti óilde ki sual gorér? عن النبأ العظيم. Hóde ítara tuáñtti bicí dhoóñr boro ekkán hóboror babot óilde ki tuáñtti óilde ki tará óilde ki sual gorér. Ahibbati fillah, e ayator óilde ki tafsiror maze óilde ki zaiyóre mufassirine hazrat ókkol óilde ki formadde óilde ki hondilla, hóde عم يتساءلون maze zibá óilde ki kalima عم óilde ki asé, hóde هذا مركب من كلمتين. Duwá kalima loiyóre عم ibá óilde ki murakkab. هما حرف الجر عن وما التي هي اسم استفهام. Duwá kalima loiyóre عم zibá óilde ki murakkab óilde ki óiye, ére bútore uggúa óilde ki harfe jar عن, ar uggúa óilde ki ما التي هي اسم استفهام، ما استفهامية. Tóile فأصل هذا اللفظ عن ما. Asól óilde ki lofz óilde, ére duwá óilde ki kalima, uggúa óilde ki kalima عن harfe jar, ar uggúa óilde ki ما óilde ki lil istifham. فأدغمت النون في الميم لأن الميم تشاركها في الغنة، وحذف الألف ليتميز الخبر عن الاستفهام. Tóile ére nun zibá asé ibáre mimor maze ki gorá giyé, ahibbati fillah, idgam óilde ki gorá giyé, kiyólla mim zibá asé ibá تشاركها في الغنة, mane gunnar maze ki ó, córik óilde ki ó. Tóile alifar óilde ki mazottu óilde ki házaf gorí felaiyóre عم. Asól accíl de عن ما, عن harfe jar, ما harfe óilde ki istifham. Tóile والجار والمجرور متعلق بفعل يتساءلون. Tóile عن ما ibá óilde ki jar de majrur, ibá óilde ki mutaalliq ki loiyóre يتساءلون. Yar óilde ki fisótti zibá óilde ki يتساءلون óilde ki kalima óilde ki asé, e ibár loiyóre óilde ki mutaalliq, jar majrur mutaalliq بفعل óilde ki يتساءلون. Tóile jar de majrur ibáre, mane fi'il يتساءلون or uottú ki goijjé, mukaddam óilde ki goijjé de. Ahibbati fillah, lugotor maze óilde ki التساؤل أي من التفاعل من السؤال، بمعنى أن يسأل بعض الناس بعضا عن أمر معين. Ahibbati fillah, ayator óilde ki tarjama tafsir cúnza gorí ottót buzát aibó, zettót maze hotá inor óilde ki onora tarkiz óilde ki goríba. Yar óilde ki عم يتساءلون, ze kalima óilde ki tasaul óilde ki kalima óilde ki Allah subhanahu wa taala ayat ibár maze óilde ki istemal óilde ki goijjé. Tasaulor motolob óilde, mani óilde, أن يسأل بعض الناس بعضا عن أمر معين. Hodúne ar hodúnottú óilde ki fusár gorón. Ezzone ar ezzonottú óilde ki fusár gorón, ekkán óilde ki muayyan ekkán jinisor babote. Ekkán amore muayyanor babote, ekkán muayyan óilde ki jinisor babote hodúne hodúnottú óilde ki mane fusár gorón. Ibá dui dhilla óit fare, على سبيل معرفة وجه الحق فيه أو على سبيل التهكم. Íbaye hókkan zanibálla, hókkan zanibálla bóliyoré en óilde ki óit fare, ezzon ar ezzonottú óilde ki fusár gorédde, sual gorédde, ektilaf óilde ki gorédde, hókor óilde ki zani faribálla bóliyoré. Tóile ei jinis yián muúminor hókkor maze óibo de. Arek surot óilde ki على سبيل التهكم, inkar óilde ki mane torika loiyóre. Ezzon ar ezzonottú óilde ki fusár gorédde, ítarar moksód óilde ki hókkor óilde ki zani faron, yián óilde ki tar óilde ki moksód no. Bolki óilde ki ezzon ar ezzonottú óilde ki fusár gorédde ektilafor cokolor maze, baade óilde ki inkar óilde ki cokolor maze, istehzar óilde ki cokolor maze. Tóile yá ekkán jinis óilde ahibbati fillah óilde ki faila. Yar baade óilde ki, yar baade óilde ki ayator maze Allah subhanahu wa taala ki hoiye, عن النبأ العظيم. Hóde ítara, ya Rasulallah, tuáñttú óilde ki fusár gorér, uggúa motolob endilla ya bái na, uggúa motolob óilde ítara fusár gorér, fusár goróiya, fusár goróiya dái íba óilde ki muúmin óit fare, baade óilde ki kafer óilde ki óit fare, mucrikine Mokka óilde ki óit fare. Tóile ei surotor maze fusár goróiya dunú dái óilde ki, mane minal muslimin, yáto óilde ki minal kuffar. Fusár gorédde hátti? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottí. Endilla ekkán óilde ki motolob óit fare. Arekkán motolob óilde ki, يتساءلون أي يسأل بعض الناس بعضا عن أمر معين أي عن القرآن. Nabaye Azimor óilde ki, ulamaye keram, mufassirine keram ókkole tafsir goijjé de hondilla, Nabaye Azimottí murad óilde ki Qurane Kerim. Nabaye Azimottí murad Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki be'esot. Nabaye Azimottí óilde ki murad óilde ki dhoóñr ekkán hóbor hoódde, dhoóñr hóborottí óilde ki motolob óilde be'esot, moutor baade ar motolob óilde ki ziyata goríbo de yíanor mutaallek. Tóile uggúa óilde ki pablike, ummote Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú óilde ki sual gorér, baade óilde ki areggúa óilde ki tari areggúa óilde mane hondilla, yáni óilde ki ítarar bútore, mane ítarar bútore, mane ezzon arezzonottú ki gorér óilde ki sual gorér. Tóile zibá sual goróiya asé, íbar maze óilde ki dui kisimor manúic, ek kisimor manúic óilde ki mumin, ar kisimor manúic óilde ki mane kafer mucrikin. Muminin ókkole Nabaye Azimor babot óilde ki fusár gorédde, ezzon arezzonottú óilde ki fusár gorér, yáto óilde ki nobittú óilde ki fusár gorédde, yián óilde ki hókkor óilde ki buzíbar óilde ki, mane hókkor óilde ki siní faribar óilde ki, e niyot loiyóre. Amma zetará óilde ki mucrikín adde kuffar ókkol óilde ki asé, ítara ezzon arezzonottú óilde ki fusár gorér, yáto óilde ki nobittú óilde ki fusár gorér, Quranor babote, baade óilde ki be'esotor babote, risalotor babote óilde ki zin óilde ki fusár gorér, ítara óilde ki ala sabilil inkar óilde ki gorédde, fusár óilde ki gorédde. Tóile muhtaram murubbiyan, والنبأ الخبر مطلقا. Ze honó ekkán hóbororé, ze honó mutlok hóbororé ki buli hoó za? Naba buli óilde ki hoó za. Ar baáz óilde ki mufassirine hazrat ókkole hoódde hondilla, hoóde nabaun hoóde eén ekkán óilde ki hóbororé, أنه الخبر ذو الفائدة العظيمة. Hoóde nabaun hoibó de eén ekkán hóbororé, ze hóboror maze becá beci óilde ki dhoóñr faida asé. Ze hóboror maze becá beci ekkán dhoóñr ki asé, faida óilde ki asé. Tóile ettór maze ahibbati fillah onora, عم يتساءلون عن النبأ العظيم. Eibar óilde ki tafsiror mikká, tarjumar mikká óilde ki aiyé, ettór maze motolob ki óibo de? والمعنى عن أي شيء يتساءل هؤلاء المشركين. عن أي شيء يتساءل هؤلاء المشركين. E mucrikín ókkole hon jinisor babote, ya Rosulullah, tuáñttú óilde ki fusár gorér óilde ki hoi faro né? Íbar boyan ki? عن النبأ العظيم. Nabaye Azimor mutaallek ítara tuáñttú óilde ki fusár gorér. Yáto motolob hondilla boyan, وعن أي أمر يسأل بعضهم بعضا. عم يتساءلون, yíanor motolob ki? عن أي أمر يسأل بعضهم بعضا. Mane ítara ezzon arezzonottú hon jinisor babote óilde ki fusár gorér, ó nobi óilde ki tuñí óilde ki hoi faro né? عن النبأ العظيم, ítara beci dhoóñr boro ekkán hóboror babote óilde ki, mane tará ezzon arezzonottú óilde ki fusár gorér, yáto óilde ki tuáñttú óilde ki fusár gorér. Íba mucrikíne Mokka óilde ki óit fare, ar baade óilde ki muminin óilde ki óit fare. Mucrikíne zodi ódde tákile íba ala sabilil inkar, inkaror rastar maze sair óilde ki tará íba manibar cokolor maze sair fusár gorédde no, manibolla buli óilde ki ezzon arezzonottú fusár gorédde no, yáto óilde ki nobittú fusár gorédde no. Amma muminin ókkole ezzon arezzonottú óilde ki uggúa mumine ar uggúa muminottú Nabaye Azimor mutaallek, Kuranor mutaallek, besotor mutaallek, resalotor mutaallek óilde ki zin óilde ki fusár gorér, yáto nobittú óilde ki fusár gorér, yián óilde ki ítara itminan óiballai, ítarar mane dilor maze biccác óilde ki beci gorí óilde ki zomiballai, Kuranor babote, resalotor babote, besotor babote óilde ki tará ezzon arezzonottú óilde ki fusár gorédde. Tóile muhtaram murubbiyan, doste ahbab ókkol, Allah Rabbul Alamin Suratun Naba, Suratu Amma Yatasaalun, Suratu Am. Ibár maze zaiyóre óilde ki foila cúrur óilde ki ayator maze ki hoór? عم يتساءلون عن النبأ العظيم. Hoóde ítara ezzon arezzonottú óilde ki kiyór babote óilde ki fusár gorér? Ó nobi óilde ki tuñí hoi faro né? Yáto óilde ki tará mumin edde kafer bekkúne miliyóre tuáñttú óilde ki fusár gorér, kiyór babote óilde ki tuñí hoi faro né? Kiyór babote tuáñttú fusár gorér de? Yáni عن النبإ العظيم. Ekkán dhoóñr óilde ki hóbor, ze dhoóñr hóboror maze óilde ki bicí óilde ki dhoóñr faida asé. Eén ekkán óilde ki hóbor, ذو الفائدة العظيمة, ziyánor maze óilde ki bicí faida asé. Endilla bicí dhoóñr faida asé de. Endilla ekkán hóboror babote óilde ki, ya Rasulallah, ítara tuáñttú fusár gorér, yáto óilde ki ítara ezzon arzonottú ki gorér, sual gorér, ektilaf óilde ki gorér. Yíanoré Allah subhanahu wa taala ektilaf buli óilde ki hoiyére ki hoiyé, الذي هم فيه مختلفون. Ze nabae azimor babote, dhoóñr hóboror babote, ítara ezzon arzon loiyóre óilde ki ektilafor maze óilde ki foijjé. Ezzon arzon loiyóre óilde ki ektilaf óilde ki gorér. Ítara ezzon arzonottú óilde ki fusár gorér. Muminine fusár gorér. على سبيل معرفة الحق, hókkor óilde ki buzí faribálla. E mucrikine Mokka ókkol óilde ki fusár gorér de ítara, nabae azimor babote ítara fusár gorér de ítara, honó hókore siní faribálla etolla fusár gorér de no, bolke ítara óilde ki على سبيل الإنكار óilde ki tuáñttú óilde ki aiyóre, على سبيل óilde ki tuáñre óilde ki istihza goríbálla, inkar goríbálla, engori aiyóre óilde ki tuáñttú fusár gorér, yáto ítara óilde ki arzon arzonottú óilde ki fusár gorér, كأنه endilla, hotá endilla gorí óilde ki hoór fán, añárar óilde ki lugotor maze, zendilla óilde ki, ó, fólanor maze bóle eén óiye bóle, óne tuáñra fúinno né, óne tuáñra óilde ki honó deikká deikká né honó, óne ítarar maze eén óiye bóli hoór. E كأنه ítara yó mucrikine Mokka ókkol yó, baade óilde ki ezzon arzonor óilde ki ektilaf goríyore, baade óilde ki ezzon arzonottú óilde ki fusár gorér de, ó Kuran uggúa bóle nazil óiye bóle, Muhámmode bóle endilla hoór, fólanor óilde ki Kuraici hándanor maze, Hácimi hándanor maze, baade óilde ki Abdul Muttalibor bóle óilde ki nati Muhámmod, óne íbar uore bóle, íba bóle nobi bóle, íbar resalotor óilde ki dawa gorér, íbar uore Kuran bóle wahi aiccé bóle, ar baade añára mori baade, ar mattú óilde ki dubara óilde ki duniyar maze bóle ziyata ówa foribó. Añárattú dubara duniyar maze bóle ar mattú óilde ki ziyata ówa foribó bóle. Tóile ahibbati fillah, e tarika iín óilde ki goddar ókkolor, naforman ókkolor, Allar naforman ókkolor, dinor ducmon ókkolor, baade óilde ki Islamor ducmon ókkolor, nobir óilde ki ducmon ókkolor óilde ki bad akhlak iín, ítara óne ektilaf gorér, baade óilde ki ezzon arzonottú óilde ki fusár gorér nabae azimor babote. Óne على سبيل الإنكار, hókkore siníballa bóliyore. Ói falla yián hók jinis falla añára yiánor maze cúnca gorí, dirasa gorí, fusár gorí ezzon arzonottú zodi hók ódde óite gele jinis yiánor óilde ki kobul goríyum, e niyot loiyóre óilde ki tará jinis yiánor óilde ki nogorér. Tóile ahibbati fillah, Allah Rabbul Alamin e mucrikine Mokka ókkolor hálotore buzíyore baade Allah Rabbul Alamin óne nobire óilde ki, óne zanai dedde óilde ki hondilla, والضمير في قوله يتساءلون يعود إلى المشركين الذين كانوا يكثرون من التساؤل فيما بينهم عن الرسول صلى الله عليه وسلم عما جاء به من عند ربه. Ahibbati fillah, hode يتساءلون maze zibá óilde ki zamire jama asé, ibá óilde ki يعود إلى المشركين. Ek tafsir mutabik óilde ki mucrikinor mikká, ze mucrikin ókkole كانوا يكثرون من التساؤل فيما بينهم عن الرسول صلى الله عليه وسلم. Ítara afosor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mutaallik óilde ki sual asali óilde ki bicí gorér, tará ektilaf óilde ki bicí gorér. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki ze Kuran óilde ki aiccé, e Kuran ibár mutaallik tará afosor maze óilde ki sual asali óilde ki bicí óilde ki gorér. Tóile ei hísab gorí ei riwayotor maze mufassirin ókkole hoódde hondilla يتساءلون or zibá óilde ki zamir asé, ibá óilde ki يعود إلى المشركين. Tóile Abi Hatim anil Hasan ei riwayotor maze hondilla asé, hoódde, قال لما بعث النبي صلى الله عليه وسلم جعلوا يتساءلون فيما بينهم عن أمره وعما جاء به، فنزل قوله تعالى: عم يتساءلون عن النبأ العظيم. Rewayat or maze asé de, ze rewayat ore Hasan radiyallahu anhu tañí óilde ki rewayat goijjé, hoóde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ore zettór maze óilde ki mabus óilde ki gorá giyé, Allah taala zettór maze óilde ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ore nobuwot óilde ki diyé, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam or Makkar goliye kunaye zettór maze zaiyóre óilde ki, mane, dawot ókkol Islamor touhidor zettór maze óilde ki dawot óilde ki diya óilde ki cúru goijjé, hoóde جعلوا يتساءلون فيما بينهم. E mushrikine Makka ókkol, kuffare Makka ókkol, ítara afosor maze ezzon arzonor dormiyanor maze óilde ki fusár goragori óilde ki cúru goijjé. Muhammad ibá bóle nobi bóle, ibár uore bóle Kuran aiccé bóle, endilla endilla óilde ki one hotá ókkol baade óilde ki afosor maze óilde ki tará suwala sali gorér. Ar suwala sali ze gorér de hín hókkor óilde ki buzíbar óilde ki e niyot óilde ki no, bolke óilde ki tará ala sabil óilde ki inkar, inkar goríbar óilde ki niyot loiyóre. Tóile Allah subhanahu wa taala ítarare, e mushrikin Makka ókkolore, munkirin ókkolore zajarat de, mane toubih óilde ki goríballa buliyóre, e Suratun Naba ibá óilde ki nazil goríyore, Allah taala cúrur maze hoóde, عم يتساءلون عن النبأ العظيم. Hoóde ítara afosor maze ikhtilaf goríyore óilde ki, ezzon arzonottú óilde ki fusár gore, Nabe Azimor óilde ki babote. Kiyór babote? Nabe Azimor óilde ki babote. Nabe Azimor óilde ki ahibbati fillah, mufassirin ókkole one hoddilla tafsir goijjé. Hoóde Nabe Azimottú óilde ki murad óilde ki, Nabe Azimottú murad hodún hoóde óilde ki Kuran. Ar hodún hoóde ki, mane, risalatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ar hodún hoóde óilde ki, mane, al-ba'th ba'd al-maut, moutor baade óilde ki ziyata óibo de yián. Tóile aksar mufassirine hazrat ókkole formadde hondilla, Nabe Azimor bútore bekkún óilde ki dakhil óilde ki asé. Nabe Azimor bútore, mane, tiniyan óilde ki dakhil asé. Ítara ze óilde ki ikhtilaf óilde ki gorér mushrikine Makka ókkole, ar ezzon arzonottú óilde ki ala sabilil inkar, zin óilde ki suwala sali óilde ki gorér, kiyór babote gorér ítara? عن النبأ العظيم, Kuranor babote óilde ki tará óilde ki suwala sali gorér, ikhtilaf óilde ki gorér, ala sabilil inkar. Endilla Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor risalotor mutaallik óilde ki tará ikhtilaf goríyore, afosor maze óilde ki ezzon arzonottú suwala sali gorér, mane ala sabilil inkar. Endilla óilde ki moutor baade ar mata Allah taala dubara óilde ki ziyata goríbo de, ze hóbor gán Rasulullah sallallahu alaihi wasallame be'esator óilde ki, mane ba'asor óilde ki hóbor óilde ki diye, e yiánor mutaallik óilde ki tará afosor maze ikhtilaf gorí óilde ki suwala sali gorér, ala sabilil inkar. Tóile ahibbati fillah, mufassirine hazrat ókkol óilde ki aró formadde óilde ki hondilla, ek rewayetor maze de hoiyé de يتساءلون ar ze óilde ki zamir asé ibá يعود إلى المشركين. يتساءلون المشركون e hoódde riya. يتساءلون المشركون. Ezzon arzonottú óilde ki tará suwala sali gorér. وصح عود الضمير إليهم مع أنهم لم يسبق لهم ذكر لأنهم معرفون من السياق إذ هم دون غيرهم الذين كانوا يتساءلون فيما بينهم على سبيل التهكم عما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. Tóile yiánor silsilar maze zaiyóre hoódde hondilla, hoóde domir zibá asé ibá, mushrikinor mikká óilde ki, kiyólla óilde ki, tuáñra óilde ki, yaud en hoór, halake yar agottí óilde ki hono mushrikinor lofz óilde ki nái. Yar agottí, عم يتساءلون عن النبأ العظيم, ere hono lofz mushrikin óilde ki nái yar agottí. Mushrikin kalima ibá, ibá uggwá óilde ki, mane, nahur óilde ki kawaidor bútore ahibbati fillah, zetará óilde ki mutaallim tullab ókkol óilde ki asó, onora óilde ki buzi fariba. Tóile yar agottí, عم يتساءلون agottí óilde ki mushrikinor lofz óilde ki zikir nái. Tóile e halotor maze, mane, الضمير في قوله يتساءلون يعود إلى المشركين, ibá kengori ói faribo? Sual ibár juab dedde báiyain ókkol, tullab ókkol. Tóile hoóde وصح عود الضمير إليهم, mane domir zibá asé ibá óilde ki mushrikinor mikká óilde ki yaud ói faribo, halake ítarar hotá yar age zikir gorá no za. Kiyólla? لأنهم, mane ítara, mane siyak sabat óilde ki maruf. Mane ere, mane mushrikine Makka ókkole ikhtilaf gorédde, mushrikine Makka ókkole inkar sabil loiyóre, ezzon arzonottú óilde ki suwala sali gorédde, e jinis yián óilde ki siyakottú óilde ki buzá za. Siyakottú óilde ki buzá zadde, e hotálla buliyóre baade óilde ki, mane ulama mufassirin ókkole hoódde hondilla, الضمير يعود إلى المشركين hoódde. Tóile ibá ek óilde ki hotá. Baade óilde ki ar ek óilde ki tafsiror maze zaiyóre يتساءلون or maze baade óilde ki bekkún óilde ki dakhil ói faribo. Zetará óilde ki mu'minin asé ítara yó dakhil, mushrikin zetará asé ítara yó óilde ki dakhil. Tóile mu'minin zetará asé ítara Nobittú sual gorér, yáto afosor maze tará ezzon ezzonottu óilde ki Kuranor babot óilde ki hotá fusár gorér, baade óilde ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor risalotor babot óilde ki hotá fusár gorér, moutor baade ziyata óibo, goríbo de Allah taala yíanor babot óilde ki hotá fusár gorér. Iín itará ezzon ezzonottu fusár gorér de, yáto nobittú óilde ki fusár gorér de, yían óilde ki ala, mane, hókor óilde ki tuaifar óilde ki niyot loiyóre. Ala sabil ma'rifatil haq. Amma mushrikin, kuffar Makka, itará óilde ki, zin óilde ki tará ikhtilaf gorér, tará ezzon ezzonottu suala sali gorér, nobittú suala sali gorér, nabe azimor babote, hóde iín óilde ki ala sabil óilde ki inkar. Itará manibálla buli óilde ki ezzon ezzonottu fusár goragori gorér de no, bolke iín tecárar de, mane baade óilde ki nobire istihza gorér de, Allah Rabbul Alaminottú jinis yían mushrikin Makka ókkolor bad akhlak yíanore, mane Allattú óilde ki bordac óilde ki no, e hotálla buli óilde ki suratu Amma ibá óilde ki nazil goríyore, foila cúrur maze Allah taala óilde ki ítarare, mane mushrikin Makka ókkolore, kuffar Makka ókkolore hás gorí óilde ki zajar óilde ki toubih óilde ki gorér. Tóile ahibbati fillah, Allah Rabbul Alamin formadde óilde ki hondilla, عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. الذي هم فيه مختلفون، أي يخالف فيه بعضهم بعضا. Mane, itará ezzon arezzon loiyóre, mane, baás baás loiyóre ki gorér? Tará óilde ki mukhalafa óilde ki gorér, ikhtilaf óilde ki gorér. Mane, ite itará óilde ki sócca hoór, ite itará óilde ki misá hoór. Tóile endilla hálotor maze óilde ki, tarár óilde ki hálot. Ahibbati fillah, Ibne Abbas radiyallahu anhuma, tañí óilde ki rewayat gorédde óilde ki hondilla, hóde عن النبأ العظيم, ibár maze annabattú óilde ki murad óilde ki Al-Quran. دليله قوله تعالى: قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. Hóde dolil óilde Allah Rabbul Alamin Kurane Karimor óilde ki ar uggwá ayator maze hotá boyan formaiye, قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. Ó nobi, tuñí hoóide de hondilla, e Kuran ibá bicí dhoóñr uggwá óilde ki naba, bicí dhoóñr boro uggwá óilde ki hóbor. E Kuran ibár maze bicí dhoóñr hóbor óilde ki asé, ذو فائدة عظيمة, bicí boro boro faida óde, endilla hóbor Kuran ibár maze óilde ki asé. Kintu أنتم عنه معرضون, yar baade yó óilde ki tuáñra e Kuranottú óilde ki erad óilde ki gorór. Tóile Ibne Abbas radiyallahu anhuma formadde hondilla, فالقرآن نبأ وخبر وقصص وهو نبأ عظيم الشأن. Hóde Kuran zibá asé ibá naba yó, hóbor ó, kisas ó, kissá yó, وهو نبأ عظيم الشأن. Ar Kuran ibá en uggwá óilde ki dhoóñr óilde ki hóbor de, ze hóbor óilde ki cán óilde ki bicí óilde ki ali. Endilla ahibbati fillah, Said rahimahullah, Qatada radiyallahu anhu, tañíttu óilde ki rewayat gorédde hondilla, قال هو البعث بعد الموت، صار الناس فيه رجلين مصدق ومكذب. Qatada radiyallahu anhu rewayator maze óilde ki aiyédde, hóde نبأ عظيم, mane ibáttu óilde ki murad, mane البعث بعد الموت, moutor baade óilde ki ziyata goríbo de óilde ki yíanor babote. Yíanor babote óilde ki manúic ikhtilafor maze óilde ki fori giyé goi, hodún óilde ki tasdik gorér, hodún óilde ki takzib óilde ki gorér. Tasdik zetará óilde ki gorér, ítara óilde ki mu'minin. Zetará óilde ki moutor baade Allah taala dubara ziyata goríbo de yíanor takzib gorér, jútholar, ítara óilde ki mushrikin ókkol, kuffar ókkol ítara. Tóile muktasar hotá óilde ahibbati fillah, نبأ عظيم ottú murad óilde ki, mane ek rewayator maze Kuran, ze Kuran óilde ki نبأ عظيم الشأن. Ar ek rewayator maze óilde ki نبأ عظيم ottú murad óilde ki البعث بعد الموت, moutor baade ziyata goríbo de yían. Ar ek rewayator maze hondilla asé, وقيل أمر النبي صلى الله عليه وسلم. Ar ek rewayator maze asé de hondilla, mane Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki amor. Ar ek rewayator maze óilde ki endilla asé de hondilla, Ibne Abbas radiyallahu taala anhu de ibáre rewayat goijjé. Ibne Abbas radiyallahu anhu tañí rewayat gorí formadde hondilla, hóde, وذلك أن اليهود سألوا النبي صلى الله عليه وسلم عن أشياء كثيرة فأخبره الله جل ثناؤه باختلافهم. Hóde Yahud ókkole aiyóre Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor hañsé óilde ki beca beci jinis ókkolor mutaallik mane sual goijjé. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah subhanahu wa taala óilde ki wohi diyóre óilde ki zanai diyé de hondilla, فأخبره الله جل وعلا. باختلافهم. Ei Yahud ókkol óilde ki ixtilaf gorédde ezzon ar ezzonor dormiyanor maze, nahókor maze zará óilde ki ixtilaf gorédde, e hotágan Allah subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki hóbor óilde ki diyé. Tóile ahibbati fillah, muktasar óilde ki hotá óilde, عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. Allah Rabbul Alamine hoódde hondilla, hóde hon jinisor mutaallek ítara afosor maze ezzon ar ezzon utte óilde ki sual óilde ki gorér, ya Rasulullah, tuñí óilde ki hoi faro né? Ei yián óilde ki naba azim, mane dhoóñr boro ekkán óilde ki hóbor, Kuranor babote, moutor baade óilde ki ziyata goríbo de yiánor babote, tuáñr óilde ki resalotor babote. Baade óilde ki ítara ezzon ar ezzonottú óilde ki sual gorér, الذي هم فيه مختلفون, hás gorí óilde ki Yahud ókkol, zetará aiyóre óilde ki tuáñttú óilde ki bicí jinis ókkolor mutaallek, tuñí nobi de óine náki no, yián óilde ki emtehán goríballa bicí jinisor mutaallek óilde ki tuáñttú óilde ki sual asali óilde ki gorér. Tuáñttú ki sual asali goríbo, húde óilde ki tará afosor maze óilde ki ezzon ar ezzonor dormiyanor maze óilde ki mukhalef, ezzon ar, ene ite itargán óilde ki no, ene kobul no goré, ite utargán óilde ki kobul no goré, ezzon ar ezzonor dormiyanor maze óilde ki tarár dormiyanor maze óilde ki ixtilaf. الذي هم فيه مختلفون, ze nabaye azimor mutaallek óilde ki tará óilde ki fusár gorér, e nabaye azimor babote óilde ki ítara húde óilde ki muktalif. Ítara afosor maze óilde ki ezzon ar ezzonor dormiyanor maze óilde ki ixtilaf óilde ki goré. Ar hás gorí óilde ki mushrikine Makka ókkol, kuffare Makka ókkol, ítara ezzon ar ezzonottú óilde ki nabaye azimor babote, Kuranor babote, resalotor babote, mane baadal moutor babote óilde ki zin óilde ki fusár gorér, ezzon ar ezzonottú fusár gorér, yáte tuáñttú aiyóre óilde ki fusár gorér, Yahud ókkole, edina mushrikin ókkole aiyóre fusár gorér de. Inor maze ítarattú óilde ki niyot sáf nái, ítarattú óilde ki manibar niyot loiyóre óilde ki jinis ín óilde ki ítara óilde ki gorér de no, bolke óilde ki ítara istihzar niyot loi, thatta moskari niyot loi, baade óilde ki endilla gorí óilde ki jinis ín óilde ki gorér de. Allah taala ahibbati fillah, e Suratun Nabar 4 nombor de 5 nombor óilde ki ayator maze, e dunú óilde ki ayator maze Allah taala óilde ki ítarare, هؤلاء المستهزئين, mane ítarare óilde ki tahdid diyóre óilde ki hoódde hondilla, كلا سيعلمون. كلا سيعلمون. أي ثم هدد سبحانه وتعالى هؤلاء المستهزئين بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم تهديدا شديدا. Zetará Allar nobir loi óilde ki istihza óilde ki gorér, mushrikine Makka yáto óilde ki Yahud ókkol, zetará óilde ki Allar nobir loi istihza gorér, Allar nobiye ainné de ze óilde ki Kitabullah, Kurane Kerim asé, íbar loi zetará óilde ki istihza gorér, íbar loi zetará óilde ki istihza gorér, ítarare tahdid diyóre, tahdid shadid diyóre, Allah Rabbul Alamine hoódde hondilla, فقال: كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. وكلا حرف زجر وردع، والمقصود بها هنا زجر أولئك المتسائلين عن النبأ العظيم. ونوعدهم على اختلافهم في شأنه. كلا, ibá óilde ki, ahibbati fillah, harfe zajar. Zajar, zajar óilde ki kalima ibá. كلا, hono somot maze no. كلا سيعلمون. Yáni zajar goríyore, one hoódde hondilla Allah subhanahu wa taala, كلا سيعلمون. One ítara anqarib óilde ki yakinor sáte, one كلا ibá, yáni tahkik olla buliyore aiccé de. Ibá óilde ki tahkik buzáibolla buliyore. Yáni anqarib ítara, one ítara anqarib, one zetará óilde ki nabe azimor loiyore óilde ki istihza óilde ki gorér, zetará nabe azimor mutaallik óilde ki sual sail gorér, hóde ítara anqarib óilde ki سيعلمون, yakinor sáte tará óilde ki zani óilde ki zaibo goi. ثم كلا سيعلمون. Allah Rabbul Alamin, ahibbati fillah, ar óilde ki takrar óilde ki aniyore, takrar goríyore óilde ki aniyore hoódde hondilla, كلا، أي كلا ليس الأمر كذلك. Ehón duwa bái enekol. أي كلا ليس الأمر كما يتوهمه أولئك المتسائلون من استهزائهم بما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. Hono somot maze óilde ki ham yián endilla no. Zendilla ítara óilde ki waham gorér, guman gorér, baade óilde ki nobir, mane nobir loiyore óilde ki istihza gorér, Kuran loiyore óilde ki istihza gorér, inkar óilde ki gorér, yián hono somot maze óilde ki ói no faribo. سيعلمون, Yakinan, yakinan, ítara óilde ki ankorib óilde ki, tará óilde ki, tarár akebot, tarár anjam ki óibo de? Tarár óilde ki su akeba, tarár óilde ki bura óilde ki natija ki óibo de? E jinis yián ankorib óilde ki tará óilde ki, mane, zani faribó, ankorib óilde ki tará óilde ki dekíbo, ankorib óilde ki tará óilde ki zanibó, yakinor sáte óilde ki zanibó. Ítara ziyán óilde ki waham gorér, mane, yián honódin óilde ki ói óilde ki no faribó. Allah Rabbul Alamine, mane, e mustahziin ókkol, mushrikin ókkol, yahud ókkol, munkirin ókkol, ítarare tahdid codid diyóre Allah Rabbul Alamin e hotá yián ki goijjé, boyan óilde ki goijjé. Hóde yakinan, mane, ankorib óilde ki ítara, ítarar su akeba, ítarar bura natija ki óibo de, yián óilde ki tará ankorib óilde ki zani zaibó goi. وأن هؤلاء المتسائلين سيرون عما قريب سوء عاقبة استهزائهم واختلافهم. E mutasailin, sual goróya, ikhtilaf goróya ítara, inkar goróya ítara, سيرون عما قريب, ankorib óilde ki ítara dekíbo, سوء عاقبة استهزائهم, tará istihza goijjé de, tatta goijjé de, ikhtilaf goijjé de, yiánor akebot óilde ki anjam ki óiye de yián, hóde ankorib óilde ki ítara óilde ki dekíbo. Muhtaram murubbiyal, Allah Rabbul Alamin ze zajar, toubih, naforman ókkolore óilde ki goijjé, inkar goróya ókkolore, mustahzin ókkolore goijjé, takzib goróya ókkolore óilde ki goijjé, Allah Taala óilde ki onora añáráre endilla waid ottú óilde ki Allah Taala óilde ki onora añáráre óilde ki hefazot gorók. Onora añára bekkúnore Allar touhidore ikhtiyar gorónor baade Allah Taala óilde ki nobir ata zedún jinis ókkol, zedún hedayotor hotá ókkol, zedún zoruri ahkam ókkol onora añárar hañsé óilde ki di feçáiye. Añára are ín uore iman aníyore, añára mane Allar dinore óilde ki kobul gorí, nobir uore iman aní, baade óilde ki risalotore iman aní, be'esotor, mane ba'as ba'dal maut, moutor baade ar mata zi ata goríbo de yián uore añára mane sóhi fakka óilde ki iman loiyore, añára duniyattú zaibolla buliyore, Allar razamondi loiyore, incállah, biiznillah kucíc goijjum. Allah Rabbul Alamin bekkúnore óilde ki toufik douk. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.